Nyob zoo yom, hnub no kuv kuj yuav coj peb mus saib kuv txiv nkawd lub tsev thiab yom. Kuv txiv nkawd lub tsev, sab ntawm no kuj yog nkawd sab naj npab yom, ho ntawm ko yog qhov chaw lawv faj tsheb ua chaw nres tsheb, thiab coj ob peb tsob ntoo thiab ua tsev loj loj heev li yom. Mus peb maj mam mus saib yom, tsev loj heev li na. Hnub twg yog tias tsis muaj sia kuj tuaj nrog peb nyob siab, tsis tshuav leej twg, kuv txiv nkawd kuj pais tim ub thiab yom, tsuas tshuav peb ob peb leeg, tshuav peb yawg laus thiab tshuav pog peb yom. Ntawm no kuj yog cov paj cog yom, cog ntawm naj npab, cog ntawm ob daim iav naj tas, cov paj cog kom zoo nkauj thiab. Cov paj no muaj kab nyuag dev heev li. Ntawm no yog ob daim iav, daim iav loj heev li. Tsis paub cov iav lawv ua dab tsi cas zoo nkauj loj thiab loj heev li. Iav no na, xws li kab no tom tod yog ntawm naj npab yog qhov tom nkag plho hauv qhov rooj loj. Ho ob lub saum no yog ob lub teeb loj heev cov teeb na. Ntawm no ces yog qhov tab tom peb tab tom mus hauv tsev os. Ntawm no kuj yog peb tug taw ntaiv thiab, ntawm no kuj yog lub qhov rooj nkag mus hauv tsev. Ntawm no lub qhov rooj yog lub nkag mus hauv tsev yom. Lub tsev loj heev na, cawm koob cos nrog nrig tib si. Qhov rooj zoo nkauj heev, yog dub nciab. Nyob sab no ntsia rau sab hauv mas tsis pom yom, zoo li nyob sab hauv ntsia tuaj xwb. Lub tsev loj heev, cawm tej koob cos nrog nrig no kom txhob muaj tub sab, tub sab tuaj los yus ho paub thiab. Xws li ntawm no yog peb kuj nkag los hauv tsev, ntawm no kuj yog hoob qhua hauv tsev yom. Ntawm no kuj yog tej tsob no xyov lawv hu cas tsis paub, lus Nplog xyov lawv hu cas, lus Hmoob los kuj tsis paub thiab yom. Yog yuav coj cia kom zoo nkauj xwb yom, kuj tsis paub xyov yog nws dab tsi. Kab no tod yog lub ntawm ko, hoob no yog hoob hias qhua nyob hauv tsev, nyob hauv kiag, nyob kiag hauv tsev loj yom. Kuj loj heev zoo nkauj heev lub hias qhua na. Zoo ua zaub mov noj nyob hauv tsev si ua tau. Muaj txhua tsav txhua yam li yom. Xws li ntawm no kuj yog tej paj pom tej ub tej no yus yuav coj cia kom zoo nkauj. Muaj txhua tsav txhua yam li nyob ntawm yus nyiam yom. Nyiam dab tsi los yuav coj tso rau yom, tab sis mas xws peb nyiam paj yuav coj paj yom, peb tso paj me aiv coj cia xwb. Ho ntawm no lub qhov rooj tawm sab nraud, nraud lub hias qhua loj kiag yom. Nraum no yom kuj yog lub hias qhua peb niaj hnub ua zaub mov noj, lub ntawm no, lub hias qhua. Loj heev lub hias qhua na, xyov dav li cas kuj tsis paub thiab. Ntawm los ntawm lub tsum mab los thiab ntawm a xeej lub tsheb ntawm ko kab puag tod ces dav heev li. Lub no yog a xeej lub tsheb, a xeej niaj hnub caij na. A xeej lub tsheb os, loj heev zoo nkauj heev. Hias qhua loj heev dav heev li yom. Loj heev li hias qhua. Ho lub nyob tom cov ntoo ntau ntau ko ces yog lub hoob nab noj, muaj ib co hoob nab nais thiab, ho tiam sis lub ntawm ko lub hoob nab noj ua rau txais tau qhua. Ntawm no lub hoob nab noj yom. Tam sim no peb kuj los txog ntawm hoob nab noj thiab. Muaj ob hoob, ob chav dej, ho ib chav chav da dej. Zoo nkauj heev li yom. Ho ntawm no kuj rov qab los hauv tsev lawm. Ntawm no yog lub tub nam, lub tub nam tso ub tso no saib, txiv, kuv txiv daim duab tej ko yus nyiam dab tsi muab coj tso rau yom. Loj heev li na, zoo nkauj heev li. Muaj txhua tsav txhua yam li yom. Ntawm ko nkawd, kuv txiv nkawd daim duab thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav. Zoo nkauj heev li, tsuas tias nyob hauv tsev no nws ci ci tsis tshua pom zoo nkauj. Xws li ntawm ob peb hoob ntawm ko yog hoob pw, hoob pw thiab hoob hauv plawv ko yog hoob kuv txiv ko dab neeg yom. Ho hoob sab xis no ces kuj yog nkawd hoob, nkawd hoob txaj, ho hoob sab laug no ces yog nkawd peb pog hoob, niam pog hoob. Ho xws li qhov ncaj ncees tom ko ces yog lub hias qhua thiab ib hoob txaj thiab ib hoob txais tau qhua thiab chav dej hauv tsev os. Tej duab nkawd yog kuv txiv thiab kuv niam yau nkawd cov yom. Tej qhov lub nab tas mus tas peb saib dim yam zoo nkauj heev rau qhov yuav tej ntaub tej no coj los rau thiab kom nws zoo nkauj, nyob sab hauv pos kom zoo nkauj thiab. Xws li qhov no yog peb tom chav dej. Tej ntoo ko tej dab tsi tsis paub xyov tej dab tsi li. Ib txwm yug los xuas pom dua li yom. Tej qos ntoo qos ub qos no tej nplooj qos tsov nplooj dab tsi xyov yus tsis paub li. Muaj tej mam phaub tej no tsis paub li xyov li yog nws dab tsi li. Tsis paub tias zoo nkauj thiab xyov nplog xyov muab mus cas tej no na. Xyov tau dab tsi tsis paub, tsis paub tias pom nyiam ces yuav thiaj cia xwb yom. Ho ntawm no kuj yog ob chav dej. Ib chav, chav tom ntej tod yog hoob nab, ho chav tom ntej no yog chav da dej. Nws kuj qhov dav kuj tsis tshua dav yom, nws kuj me me yom. Xws hoob thawj thawj hoob ntawm no yog hoob chav da dej. Ho ntawm no yog hoob hauv txaj. Peb nkag pem saib hauv txaj seb zoo cas yom. Cas lub txaj txais tau qhua yom. Rau ua xau tiav. Lub taws teeb zoo nkauj heev, muaj ntau xim heev, muaj xim xiav, xim dawb thiab xiav dawb siab, muaj ob xim. Leej twg nyiam lub teeb li cas taws tau. Thiab mas taws lub teeb xiav nkaus ntsa qhov muag nkaus mob mob qhov muag, tsis tshua nyiam. Kuv mas kuv nyiam taws teeb dawb xwb yom, thiab mas taws teeb xiav cia, txawm mob qhov muag me ntsis los ua. Kuj zoo nkauj heev, leej twg tsis tau pom kuj tuaj tau yom, nyob ntawm xab Kis Las.